Monsieur Toto. Bonjour, Jean-Claude. Ou lé bien ? Bonjour. Ou na in zoli kaskèt zordi. Ouais, oblizé. Hein, oblizé. Ouais. Hein, la solèy dan Bassin Labou. Bassin Labou, la. Hein. Ali, li fé rir, li di Bassin Labou, mé labou la poin. Ah, ben, na rienk le non, la. Hein ? Na rienk le non, konm i di. Hein ? Alor, nou profit lokazion. Hein ? Patricia, sé kèlkin i rogard anou toultan, i koné trè bien. Moin lavé trouvé kèl soir la dan in véyé, dan in lantèrman. Ouais, ouais. Ah, di amoin fé in ti koukou, donk nou profit lokazion. Ben voilà. Patricia, mi fé aou in ti koukou. É kan ou lé bienvenu, kan ou vien, hein. Voilà, bienvenu, kan ou vien. Voilà. Hein, lé bon, ok. La, mi oi ou sa fé in kok, la, ou sa fé in roti kok, hein. Ouais. In roti kok, parske roti kok, i sa alé avèk in kari poison rouz, konmsa. Ouais. Hein, roti kok, poison rouz. Apré, nou nora dé troi zinvité zordi. Ouais. Mé bon, roti kok, sa nou koné, kari poison rouz osi, nou koné, mé a shak foi, lé diféran. Hein ? Voilà, la desou la, hein, la dsou, néna in so, néna in, sa ma fé in kou la, rogard la, néna in so. Dan se so la, nou va mèt du bicarbonate de sodium, é nou va mèt lé biyou tranpé. A shak foi kan nou la fini le soir, nou lav lé biyou, mèt ali tranpé. Omoin dézinfèk ali avèk le bicarbonate de sodium. Omoin konmsa, rapèl, ou na in biyou, mèm si li lé in ti pé noir de tanzantan, parske na kras desi, mé omoin li lé dézinfèkté. Ouais. Hein ? Ouais. Voilà. Voilà. Bon, bon, bon. In instan, sa va. Ou koup, koup bien zordi ? Konm dabitid. Konm dabitid. Ah. Bon, in bon roti kok avèk in kari poison. In kari poison. Poison té vèr, ni rouz. Poison té vèr, ni rouz ? Ouais. Ben ouais, nou alé avèk le roflé, le pié zavoka. Néna in bon pié zavoka, alé laba, hein. Ah ouais, atann, momon, zot zavoka. Hein, gèt zavoka. Zavo, zavo, zavoka. Ah, mé, ah, ou sa, kan i fine gaté, li lé koulèr shokola, non ? Ouais. Kan i fine gaté. Hein, la, li lé koulèr shokola. I fine tro mir, hein. Hein ? Ah, zoli le kok, hein. Bon. Mi lès aou finaliz out kok. É apré, mi vien talèr. É néna Christelle laba, na Francis lé la. Nou nora in bonpé d'moun apré-midi. Hein ? Francis. Lé la dousman, mèm. Dousman, dousman. Lé rar, waouh, an kuizine sé dernié tan, hein ? Ah, mé donk. Mé kan ou vien la, ah, kwak, kan i oi aou, sé kan néna in ti rougay mang pou fé. Ah, zordi pa rougay mang. Zordi na koi, hein ? Konkonm. Salad konkonm. Salad konkonm zordi, ouais, alor. Sété in bo kari poison rouz, avèk in poulé, in kok frit. Konm mi èm bien poison rouz. Ouais, ouais, ouais. Bien, ouais. I marsh avèk konkonm, sa. Épi dé zariko blan ke ou la parti prann. Ouais, zariko blan. Hein ? Parske dabitid, nou na zariko blan, nou, isi, Soleil Réunion. Mé Toto la di konmsa, li èm bien son zariko blan an boit. An bokal an vèr. Bokal. Bokal an vèr, hein ? Ouais. Voilà, bon, ben, hein, lé bon. Donk, nou na dé troi kamarad i vien osi zordi. Si, non, bann la, ouais, bann dalon. Bann dalon. Ouais. Hein, lé bon, alor. Ou la pa apèl out kamarad Saint-Marie ? Non, mé di pa le non. Na dé troi kamarad Saint-Marie, laba, hein. Na pa kamarad Saint-Marie, ouais. Ah, si, mé de toi la. Hein, ben voilà, déza, na Toto ke sé la. Néna déza inn a Saint-Marie, hein. Voilà. Bon, mé la, sa ou prépar lay, zoignon. Ok. Talèr nou va, talèr, alor. Talèr nou va gardé. Lé bon. La, rod in ti koi, mon ti talèr. Lé bon, lé bon. Donk la, fo rovnir kok tout suit. La, sé in item spésial. Ouais. Rienk siav solman. Ouais. Rienk siav pou gingn in pé la koulèr, hein. Ah ouais. Nou va mèt la tèt tout dedan, alor. Ah. Hein ? La, bon, lé konpri avèk. Hein ? La, ou fé an dé foi oubien in sèl foi, la ? Dé foi, dé foi. Pé d'sèl. Kan sèl fin, fo gro sèl. Hein ? Sé sa la, sé gro sèl, bien. La, sa fé out bouyon, out sos, hein, apré ou lash dedan. É apré, li kui trankilman pandan se tan, sa prépar le poison apré, hein. Ou la romèt tout fritir dedan, ou la mèt tout sos avèk lay, anfin, tout bann zépis abitièl. Le tin, hein. Zordi, ou pa mèt le tin dan... Si, la mèt ali. Si, ou la mèt ali, mé ou pa mèt ali dan le bouyon, ou la mèt ali an antié konmsa, hein. É la, ou lès kui. Lès kui, lès kui. La mashine i marsh bien, Toto ? I alé. Hein ? Ou rakloir. Ou anlèv zékay. Ouais. Lé mazik, sa, hein ? Koman ou koné ? Hein ? Tout zafèr lé, tout, toujour la mashine. Banna i invant zafèr konmsa, hein. I invant, hein. Mé zanfan la pi bezoin aou. Zanfan pi bezoin aou, ouais. Ouais. Zanfan pi bezoin paran parske néna in téléfone dan la min tou lé zour. Bah ouais. Hein, alor, èske zot i aprann vréman dan la, i fé sanblan ? Zistoman, tout zafèr lé, sa la pou tié demoun. Ouais. Konpran ? Ouais, ouais. Ouais, ouais. Bon. Bon. Ah, nou, lontan, nou té in ti péi trankil. Zordi, mi di aou, ay, ay, ay. Avèk tout sé loi, tout sé moun i ariv, azot i komann aou. Té, a in moman, pa la sans ni bann moun komann. Hein. Tout sa. Sérieux ? Ah oui. Parl avèk zot, ouais. Hein. Ou di pa ki koté ou ariv, ou koné. Hein. Ouais. Bah ouais. Ou gard dan télévizion, i fé énèrv aou déza. Ouais. Ou oi tout kalité demoun i ariv. Alé isi, alé laba, alé isi, alé laba. Bin ouais. Ah ouais. Sa, sé pou moi, sa. Ouais. Azot, La Rényon, pèrsone i koné pa rien di. Azot i amenn. Azot i koné mié ke ou. Bah, bah. Ou konpran ? Ah ouais. Pa normal, sa. Néna in mèr, i apèl mésyé Lacouture, li pasé dèrnièrman, di amoin konmsa, 24 an, li lé la dan in komine. Hein, komine Létan-Salé. Hein, la di apré, néna in zorèy larivé. Li domann lo zorèy konbien d'tan li néna isi. Zorèy di, néna 3 moi isi. Ah. Hein, la di, 3 moi isi, koné plis ke moin, koné dolo, koné ousa i lé, solèy i lèv le matin, koné tout zafèr, ya. Li koné tout, ouais, li. É sé li ki aprann lézot isi. Ah, défoi, fo arèt in pé, hein. Mé non, mé sa, bann marko, sé toujour bann zéli mèm, la ariv sa, par azar. Ouais, ouais. I anbosh demoun an déor, épi apré, alor ke nou néna dé konpétans isi La Rényon, é i pran pa lé jan ki néna dé konpétans isi La Rényon, parske nou néna le problèm de sak i apèl le gouyav de Frans, le gouyav péi. Hein, le gouyav de Frans la toujour été méyèr ke le gouyav péi. Ah bon ? Ah ouais. Isi, tout zafèr nou lavé té péi. Hein ? Mi di aou, lontan, in moun sava, épi in ti kari, sa arivé, rod désévoir, té fé koman ? La, si la trouv ali, toujour in pès la po mèm. Si la trouv ali, bin, lé bon pou trap ali anba, kay. Épi, ouais, zot lé tro bon, moin. Mi di, pa li anvoy pa li, sa li sort. Bon, mi sava in kou, Francis. Francis, hein, kosa ou lé, sé ti kouto la ? Té, sé in kouto i koup bien, sa. Sé in kouto, in lam razoir. Ouais, ouais, sa lé bon pou koup lé zoignon. Gard sa. Sé in plézir pou travay kan ou néna in kouto konmsa, hein. Hein ? Koman mi pa fé konmsa, la, fo mi rogard, mi rogard, ouais. Bin, ou rogard, hein, parske apré, sinon, ou koup min, la. Ouais. Ah, ouais, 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 ouais. Sa i koup bien, hein. Ouais, ouais. Francis, ou fé koi, le grin ? Ouais, le grin, hein ? Le grin. Asézone in ti pé le grin. Ah, fé de la, fé de la, fé de la, fini, la. Mèt tout sa dedan. Fé kuir, hein ? Fé kuir. Ouais, lé zoignon, in ti pé de lay, le tin, le sèl. Sèl, poiv, hein ? Ouais. Ouais, ouais. Mé épi, i mèt pa de poiv dan le grin. Ouais, i dépan. I dépan, ouais. Ou mèt pa le zone dan la, ou mèt pa safran dan la, ou mèt pa kurkuma. Hein ? Non, non, la, sa lé blan, hein. Ouais, ouais. Mi èm bien. Eh, salé osi, konm i fé salé dan le poiv, dan zariko blan. Lé zoli osi. Ah, mi préfèr kan na pa rien dedan, moin. Hein ? Bon. Alor, sa fé sos pou le poison, alor. Poison fine bien kui, fine koupé tout, hein. Konm dabitid, de luil, de lay, zinzanm, zoignon, le tin. Oui, sa mèt safran, forséman. Ou fé ou la ? Ou fé in pirog pou alé la pèsh ou koi ? Ouais, sa fé kanot, in kanot, in kanot pou alé la pèsh ? Ouais. Hein. Eh, kosa mi di aou ? Tout la fé koi, moin fé in salad konkonm, non ? In salad konkonm, shanj in ti pé. Shanj in ti pé, hein. Shanj in ti pé. Morgan, vien oir sa, vien oir sa. Ah, ou manz poison, Morgan, koman i lé ? Manz ke la tèt lé la, la. Ou manz rienk la tèt ? Hein ? Ou pé mèt la tèt pou li, hein. Ou pé mèt la tèt pou li ? Ou prépar la tèt pou li. Ah, tiens, mé bien gro, moin, pou moin. In gro tèt, hein. Ah, ouais. Tomat dedan, hein. Ou la fine mèt le kurkuma dedan, mintnan tomat dedan, ou sa fé sos ou la, hein. Voilà, fé son sos tomat, apré in kari poison rouz, é apré in roti de poulé, sa la fine fé sa. Roti de kok, hein. Ouais. Ouh là là. Ou va mèt piman, ou va pa mèt piman ? Pa mèt piman. Mé tro madam, zordi ki lé la, ou va mèt pa piman. Ah, mé gard pa madam, moin. Ah, ou gard pa madam, ou ? Gard mésyé. Gard mésyé ? Eh ben, ou antann sa ? Ou antann, hein ? Ah bon. Hein, ou lé an rotar. Ou la loupé, ou lé an rotar parske ou la pran le tan pou nétoiy le poison. Ouais. Li la pran 1 èr pou nétoiy le poison. Parske li lé métikilé tèlman, hein, ke poison, ah la la, i fo pi in ti grin de san i trèn dan la kolonn vèrtébral, ouais. Fo gard de ri. Bon, bin, lé bon. Hein, mé la, tout le moun lé la. Alé, nou sa ropoz anou in ti pé. Pran in ti apéro, apré nou rovien apré, non ? Sé bon ? Sé bon. Zis le poison dedan. Hein ? Ou na in kalité poison té la, na piman, épi in ot kalité té la, pa piman. Hein ? Ou la fé an dé, ou la zoué volèr, ou la, non ? Bin, sé in pé bizar, sa, non ? Ou fé la mèm sos é apré, ou fé dé marmit diféran. Michel, koman i lé ? Koman sa va, toi, Michel ? Michel Payet. Hein, ou lé bien, Michel Payet ? Ah, li mèm, mèm sa. Avan, ou té apèl Michel Ladèm Fouki. La, toujour parèy, lé rèsté parèy mèm, hein. Ou la pa shanzé ? Non, pa shanzé. Ou doi pran out retrèt, sa, hein. Bientôt. Bientôt ? Bientôt, sé la ki, alor ? Bon, nou fèt sa, nou fèt sa, nou fèt sa. Ah, nou nora lokazion, nou nora lokazion. Ok. Ah, ou rapèl konmsa, ou, alor ? Ah ouais. Koné lèr. Ouais. Hein, le fé, tout le fé i marsh. Tout i marsh. Bin, i alim le fé pou ou. Mé bon. La, in min d'èv isi, atann, sa gard in kou, néna in min d'èv la arivé zordi. Ouais, parske zordi, ou désid de, ma pa la. Ma pa la. Mèm pa la. La di ma pa la. Té pa la, té pa la. Christy, hein, ma pa la, hein. Té, na piman dedan la, hein. Mé la pa di sa mèt sa la. Sa pa mèt tout sa la. Lé konm ma pa la. Hein. La pa di mèt sa. Té, ou la vi sa. Ma pa la. Piman lé la. Ma pa la, piman lé la. Sekoué in pé. Parske, la, donk, zot dé i anlèv zot tablié, hein. Tablié, mé bon, tablié dedan. Hein ? Hein ? Ah, ou anlèv la mont la, mintnan, ou mèt la mont. Morgan, hein ? Li pé rann mon tablié. Li pé rann son tablié. Hein ? Ouais, ouais, bin, lé bon, alor. Ok, bin, rann out tablié, alor. La fini, alor ? Tout lé fini ? Alain ? Tout la fini, la, Alain ? Ma fé kui tout, hein. Ah, ou fé kui tout. Ouais, ouais. Ah, la, mon bann manèv la, bin, la, na zoignon pou moin é tout. Hein ? La fine fé. Mé bon. Pa sa, eh, li la rousi solman. Li la rousi solman. Mé bon, alor, mé tout lé déza sur la tab, la. Bin, tout lé pré. Dan in instan, nou manz, alor. Ah oui. Lé bon ? Sa va pa tardé. Ok, parske lé déza 2 zèr de laprémidi, nou pé pa manzé, hein. Lé bon, lé bon. Lé bon. Ok. Lé bon. Ok, alor. Lé bon. Fini, lé bon. Ouais. Bien manzé. Oui. Hein ? Bien manzé. Ouais. Lé bon. Dakor, alor. Té, Warren. Bon, Francis, tout lé pré, nou pé alé manzé, alor. Tout lé pré, nou pé ataké, alor. Ah, nou pé ataké. Non, nou pé ataké. Nou fé pa la guèr, hein. Non, nou atak pa, hein. Nou sava, nou sa manzé. Alé, alon. Alon, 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 alon. Alon. Avan i manz. Hein ? I manz avan la. Hein. Sa, sé le foi griyé. Le foi griyé, hein ? Bon. Excellent. La di sa manzé, sa, ti pas o gadiak tout de suite. Bon, bon. Ou la vi, bin la, té gadiak, absoliman gadiak. Ouais. Zot boir in rom sitron. Ah, mi voi, mi voi, hein.